E kaha kōrerongia ana ko te pōti whakakapi mō te rohe pōti Māori o Tāmaki Makaurau e haere ake ana. Kāti, i te ihu o te wiki nei, ko te kaitono mā Reipa, ko Peeni Hēnare tērā i hou mai ki te karere hei hoa kōrero mōku, ā, i a ia nei, nā, hei hiku mō te wiki nō tātou te whiwhi ko te kaitono mā te Pāti Māori ko Ōrini Kaipara kua tomo mai ki te wānanga i ētahi o ngā kaupapa nui o te wā. Kei te tuakana, tēnā koe. Tēnā rā koe. Nau mai hoki mai ki te karere. Tēnā kua roa te wā e mihi ana ki a koutou o te karere, otirā ki a koutou e mātaki mai ana. Kia ora rawa atu koe. Nā, kua rua wiki noa iho nō te tūnga o tō ringa, kua kotahi wiki nō tō kōpounga hei kaitono mā te Pāti Māori ki Tāmaki Makaurau. Kua pēhea? E kore kāore kua huri katoa tō ao? Koia hoki, kua tino huri, ā, huri kōaro me kī ngā whakaaro i e rua wiki i mua rā he mahi kē āku e whāia ana e au engari ka tū te ringa, ka huri katoa te ao engari me kī pēnei ahau, ā, e rongo ana ahau i te nui o te aroha me, me te manaakitanga me te whakamīharo a te, a te iwi Māori kei waho atu o Tāmaki Makaurau, ā, otirā te hunga kei konei e noho tonu ana, e mihi kau ana ki te māia pea, engari ki ahau, nō reira kei te tino rongo ahau i te aroha me, me pehea e kore ai au e mihi ki tērā. Ātaahua. Ka mutu, e kīia ana ko koe te waewae tapu ki te kaupapa nei, ki te rēhi nei. Hoi anō rā, ehara i te mea he pērā rawa tō tauhou ki te ao tōrangapū, ki te ao porotiki, nē? Kāore. Ko tāku ki, ki te hunga e pātai mai ana, nē, he aha aku wheako, ōku wheako rānei, he aha tāku haere kuhu atu ki te whare miere, engari ko tāku atu ki tērā, a tāua te Māori, nē, ka whānau mai ki tēnei ao, e whānau nei tātou i roto i tētahi ao tōrangapū. Kāore tā, tāua i te paku mōhio he aha i pērā ai, nē, ā, nā, ka hoki, me hoki, me pēhea e kore ai e hoki ki te Tiriti o Waitangi, koirā te wā i whakapūmautia ai tēnei whenua hei whenua a tiaki i ngā taha e rua, nē? Nō reira, mai anō i tērā wā, taka mai ki tēnei rā, e tohe tonu ana tāua te Māori kia whakanuia, kia whakamanatia te Tiriti o Waitangi. Hei reira au ka kī, kāore he rerekētanga i tō tāua ao, te ao o te raukura i pakeke ki te marae, te ao o te tamaiti kōhanga reo, ā, kura kaupapa Māori me te reo anō hoki, he tohe anō tērā, nē? Ana, ka tae mai ki te ao tōrang, ā, ki te ao pāpāho, nē, ngā pūkenga, ngā, ā, ngā manatunga me ngā huarahi ka whāia e tāua, nē, hei māngai, ā, mō te hunga kāore e whai reo ana i roto i ngā whakataunga, ā, ki Pāremata, ki hea ake rānei, ko tāua tonu, nē, kei te ātete, kaua ko te ātete engari kei te, ā, kei te whakatairanga, kei te whakaputa i ngā kōrero pono, ā, a te iwi, ā, kia mōhio ai ērā e whakatau ana he aha te aha, ā, kia mōhio ai rātou kāore i te tika. Nē. E mihi ana ki te Māori o tērā whakautu, e rangona ana te Māori o tērā whakautu mai āu. Ka mutu, e tino rangona ana tō whai, tō hiahia Kia Māori anō tō kawe i a koe, kia Māori anō te āhua e tohea nei tēnei tūru o Tāmaki Makaurau. Arā, kia, kia whakaute tētahi ki tētahi, kia manaaki tētahi ki tētahi. He mea nui tērā ki a koe, kia whakahokia tērā āhuatanga ki roto ki te ao tōrangapū, ā, hanga rerekē ana pea. Me pērā pea te kōrero i tēnei wā nei. Tika ana ki a au, ehara i te mea ko au anake pea kei te hiahia kia kitea tētahi, ko tētahi atu tūāhuatanga wairua pai, nē? E rongo ana au i ngā tiriti, e rongo ana au i te ipurangi, e rongo ana ōku taringa, rahirahi nei, koirā te hiahia a te Māori kia kite i a tāua e haere Māori ana, nē? He aha te mea e tohu nei i a tātou he Māori? Ko tāua mātāpono ērā, nē, ko te manaakitanga mātāmua, ko te manaaki i te tangata ahakoa ko wai, ahakoa nō hea, ā, nē, he mea whaka, ā, whakatō i roto i a tāua nō tāua i te, ā, i te kōhanga reo me te kura kaupapa, ahakoa koa ko wai te tangata me whakaute, nē, i te mea ka kitea ko te whakapapa o tērā tangata, nē, ka turakina tērā tangata, kua turakina te whakapapa katoa. Nō reira, kei reira au, ā, E ita ana, e tangata whenua ana tērā momo i a au me te kōrero mai a aku tamariki, kaua rawa koe e panoni, Mum. Nē, nē, ko koe anō ko koe. Kāore he wahine e, e rite ana ki a koe, nō reira hei aha atu māu, nē, te momo i te kaitōrangapū kua roa nei tātou e kite ana, e rongo ana, me ū tonu koe ki tāu. He Māori koe, nō reira kaua e whakarerea ā tāua tikanga mō te aha te take, nē? He mea nui hoki te whakarongo ki ā tātou tamariki nei, ka pono katoa ngā kōrero, ahakoa pai, ahakoa kino, ka pono. Nā, kia aro pea tāua ki ētahi o ngā kaupapa matua e kawea ana e koe i roto i tō whakapoapoa kaitautoko, kaipōti i tēnei o ngā pōti whakakapi. Kua kitea i te ihu tonu o Te Karere, nē, he hōtaka mō te kino o ngā utu mō te kai, ā, mō te kaupapa kai ika e whāngai nei i ngā toenga ika ki ngā iwi e hiakai ana. E kore, kāore he kaupapa nui anō tērā ki a koe? Ko ngā utu, nē, kai, kai, kai te piki tonu, ahakoa e umere ana tātou katoa, e, ka nui tērā, ka nui tēnā, ka, nē, e, te nuinga o ngā whānau, ā, i Aotearoa, puta noa i Tāmaki Makaurau nei, engari i Aotearoa, nē, he iti noa iho te pūtea, te, te moni ka whiwhi i te, i te whānau Māori, nē, katoa ērā pūtea i te nuinga o te wā e haere kē ana ki te utu i te whare, kua kore he moni, he toenga moni rānei hei hoko i ngā kai. Kua mate te nuinga o ngā whānau i konei i Tāmaki Makaurau e mate ana ki te whirinaki ki ngā wāhi, nē, e, e tuku ā, kōpaki kai ana, nē. Kāore te tangata, kāore tāua te Māori, ā, e, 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 e. He, he iwi tino māia, tino toa tātou. Kāore tāua e rata ki tēnei mea, ki te pīnono, ki te patipati, ki te pātai rānei a tēnā āwhina mai. Nō reira, ka mihi au ki te huhua e puta ana ki te kimi i te āwhina, engari ka mihi anō ki ngā pūnaha me ngā whare e raru nui ana ki te tiaki, ki te taute i te tokomaha, nē, kai te piki tonu ngā nama. Engari, kai muri i ērā nama, Ko te kanohi te o te tangata, nē, kai pōhēhē tātou, he nama noa iho ēnei kahore. Āe. Anā, i puta hoki au i te rā nei i runga i ngā tiriti ki Papatoetoe, ki ngā tiriti o Te Tai Tonga, mōhio koe, ā, kai te uru te nuinga o te wā, engari i te rā nei, kua tīmata taku puta i runga i ngā huarahi, ā, kua tino, ā, kua tino pōkaikaha taumaha te haere o ngā wātene Māori o Aotearoa, nē? Mai anō tā rātou e tiaki ana, e tautē ana i ngā hapori o Tāmaki Makaurau, engari ka kitea ana rātou e raru nui ana, e tohu ana tērā ki a tātou, kāore a Aotearoa i te wāhi haumaru mō ngā Māori. Ka rawe. Kua pau tēnei wāhanga ki a tāua. Hoi anō rā e mihi nui atu ana. Ā, i mua tonu i te whakamoenga o te kaupapa, mā hea te iwi whai wāhi atu ai ki a koe? Ā, tēnā koe i tērā pātai, tētahi tino pātai. Ā, kāti, ā, kua whakaritea he, he, ā, whārangi pukamata tūmatanui ki reira, ā, ka whakairihia ētahi o ngā kōiriiri. Ā, i tēnei mutunga wiki, kai te taitonga mātou e puta ana, e patu ana i te rori, ā, ko te hiahia kia kōrero tāua kia tāua. Tāmaki Makaurau, nau mai, haere mai. Ka rawe hoki. Tēnā koe i tō piri mai kia Te Karere i tēnei ahiahi. E.